Еще раз. Да, вы засели. Там улил. Ты халь, на мой взгляд, только наш. Yeah.
Разбрахме, кажи. Ана спира тук. Ана? Само там спира. Само това нещо друго. Ние да си го бием. Демко! Къде е? Доле? Къде тръгнах ли? Оле, покажи ли се по едно друго? Не мога да се сидите.
Маме та страх. Сега го набрим, че тук и нагоре. Газ. Горе. А? До дровото. До дровото. Помислях, че мога мина направо, ма. Ме, но няма стане дес.
tolimas, čia. Ne, o. Ne, o, seri, va. Kada? A? Na tą tikrą rutiną? Na tą tikrą rutiną, dawaj. Ką bijau, gotinu? Įdomus. Vis čia nuodami apipo. Kubelį pasimėjau. Ei, o čia mūsų kačiš, va? O čia mūsų kačiš. Aš pradėjau duoną. Pali. Va, čia mūsų kačiš. Zapliuo, aš. Газ.
скоро си мой. Дева, те я махи, дева. Да излезем ли отгоре или? Започнали са. Тук е яко наш. Снимай. Снимам бе. Вече там сега ти злем.
вылазает. Приехали мастеру. Сейчас обратно с места он что-то туда прочистим, что она прям. Где?
Tai jeigu man žiūrėti, tas tas? Jeigu man. Ha? Aš labai. Ko nori? Jau motor tu nepamu. Čia kai čia, daržiu. Это Алексей. Здесь. Tečka tva. Mam visi to perkėtų. Na tepli. Dabar jūs jums perkėtų. Nemuotat šiuo. Perkėtų tam zabūrių. Eidai, išpa. Tai tvali prim zamiris na paržuolį. Ką, jako. Tu ką, super partyvų. Baby.